Яраткан хөрмәт еткән ихлас күңелдән тапшыруы. Һеҙҙең йырлымыңлы тапшыруығыдаша, беҙ кияүбеҙ еҙнәбеҙҙе 70 йәшлек юбилей менән ҡотлап киткебеҙ килә. Ҡәҙерле кешебеҙ Зирәк Нуретдин улы Султанов 1953 йылдың 30 сентябрендә Бүздәк районының Кәпәй Ҡоба ауылында көн итеүсе Нуретдин һәм Мөкәррәмә Солтановтарҙың ишле ғаиләһендә донъяға килә. Бала сағынан бик үткер, шаян, ныҡышмал маҡсатына ирешеүсән булып үҫә. Башлаған эшен һәр ваҡыт еренә еткерә. 1961 йылда 1-нче класска уҡырға бара. Сая егет уҡыуҙы ла һынатмай. Тик 4-5 билдәләренә генә өлгәшә. Техника бигерәк тә поездар менән ҡыҙыҡһына. Мәктәпте тамамлап ватан алдында хәрби бурысын үтәп ҡайтҡас, Дим биҫтәһендәге тимер юлы техникумына уҡырға инә. Электропоезд машинисты һөнәрен үҙләштерә. Хеҙмәт юлын уҡыған ваҡытында 1973 йылда уҡ башлай һәм 77 йылға тиклем машинист ярҙамсыһы булып эшләй. 1977 йылдан алып 2010 йылға тиклем хеҙмәткәрҙәрҙе һайлап алыу буйынса инструктор вазифаһында башҡара. Зирәк Нуретдин улының намыҫлы хеҙмәте бихисап маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт хаттары менән билдәләнә. 1 миллион километрҙы аварияһыҙ үтеү өсөн республиканың һәм Рәсәй Федерацияһының наградалары менән дә бүләкләнде. Хеҙмәт ветераны исеме лә бар. 1984 йылда Зирәк кияүбеҙ ауылдашы аҡыллы һылыуғыҙ Айлита Рәис ҡыҙы Фаттахова менән ғаилә ҡорып ебәрәләр. Бәхетле ғаиләне ишәйтеп, ҡыҙҙары Аида менән Эльмира донъяға ауаз һала. Икеһенә лә лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Әлеге көндә өлкән ҡыҙҙары Аида юғары категориялы акушер-гинеколог, перинаталь үҙәктә бүлек мөдире. Кесе ҡыҙҙары Эльмира ҡала гимназияларының береһендә уҡыу-уҡытыу бүлеге мөдире. Султановтар икеһе лә хаҡлы ялда. Тыуған йортобоҙҙо ата-әсәй нигеҙен һаҡлап алып ҡалдылар. Яҡшылап ремонт яһап Бүздәк районының Кәпәй Ҡоба ауылында йәшәйҙәр. Балаларына ейәнсәрҙәре Арина менән Викторияны тәрбиәләшергә лә ярҙам итә улар. Байрам, ял көндәрендә барыбыҙҙы атай нигеҙенә йыйылабыҙ. Кейәүбеҙ менән һеңлебеҙҙе тыуған йорттоң нурын ебәрмәйенсә, туғандарын бер ояға йыйыуҙарына рәхмәтлебеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, Зирәк кейәүбеҙ, еҙнәбеҙ, һине юбилейың менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һиңә сәләмәтлек, йән тыныслығы, яңынан яңы ҡыуаныстар, мул тормош теләйбеҙ. Изге донъяның барлыҡ рәхәттәрен күреп, апайыбыҙ, туғаныбыҙ Аилита менән бергә матур итеп йәшәргә Хоҙай насип итһен. Ҡәҙерлебеҙ, Зирәк кейәүбеҙ, еҙнәбеҙҙе юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Киләсәктә һиңә сәләмәтлек, йән тыныслығы, яңынан яңы ҡыуаныстар, муллыҡ теләйбеҙ. Сабыр да һин ябай кешелекле ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. 70 бит ул, 70 кенә, 90 түгел, 100 түгел. Ҡартайһындар әйҙә йылдар, ҡартаймаһын бары күңел. Шатлыҡтарың йышыраҡ булһын, ҡайғыларың урап үтһен, йылдар һанын һиҙмәҫ өсөн, йәндәрең гөрләп үҫһен. Юбилейың һинең ҡотло булһын, оҙаҡ йылдар яҙһын йәшәргә. Барыбыҙға яҙһын хөрмәтләп, һәр саҡ яратып өндәшергә. Бәхетле бул, зинһар, ҡайғы күрмә. Шатлан һөйөн, һинең көнөң бөгөн. Барлыҡ теләктәрең тормошҡа ашһын, һәр саҡ аяҙ булһын һинең күгең. Иң изге теләктәр менән апайығыҙ Райхана, еҙнәгеҙ Заһит, туғандарығыҙ Илдар Жанна, Айһылыу Алик, Фидан Әдиә, Юрис Лилия, Эльвина Айнур һәм уларҙың балалары. Сәләмәтлек, саулык, гел ташып торсын, иләрегеҙ
taşıp dursun. İlerigiz her şak bay hem olsun. Şatlıkta bəxtdə bu yerli jirdə. Tatılıqda yaşarga. Selametlik sağlık el taşıp dursun. İlerigiz her şak bay hem olsun. Şatlıkta bəxtdə bu yerli jirdə. Yaşarga. Selametlik sağlık el taşıp dursun.